Lungdam ung ei Topa, na hehpihnate ngah kha sang kha in tuni tuhun laitakin ah Topa Pasian nangmah in thupha nong pia a, zan tawntung nong kem a, khuavak thak nitak thakte Topa Pasian nong dawnsak a, Topa Pasian na kammalte kihawm sawn thei dingin hun manpha khat nong piak man ka lung uh dam hi. Hih hun sungah nangmah nong kithuahpih inla, tel theihna, ciapteh theihna le nuntakpih zawhna zong ka ngah nadingun a thakin thupha hong pia in. Na hehpihna phatin Jesu min tawh ki-ap ung Topa aw. Amen. U Zek Tha maw a suak thei a leh hong suaksak ve vua. Tuni pen i theihsa mah bangin ah nisuh nipi mate, ei pau in ah nisuh nipi in ah Palm Sunday kici zaw mate, ei lam ah zong Palm Sunday ci-in ah na kiciaptehna khat ci ni maw, i ciaptehna khat hi in ah, hih pen Jesu pen gualzawhna tawh Jerusalem lam, khuapi lam zuan in ah a pai laitakin ah mipite in hih nisuh hiangte tawh a dawn ziahziah hun laitakin ah tua a kiciaptehna le tua phawkna in ah hih nisuh nipi ci-in ah a kigen hi cih pen, a kiciamteh hi cih pen gen nuam ing. Tua ciang ka Lai Siangtho sim ma in ah hih nisuh hiang pen bang hangin ah kidawn, nisuh hiang bang hangin ah kizang hiam i cih tak ciangin ah, hih Sihzang lamten bel nuktu kici mate, nisuh pen nuktu, nuktu kici e. Nuktu ci-in ah hih pen kei a dingin ah i lettuih ciahciah in ah maw, kei a dingin ah ko pen hih pen bang a le ka neu lai bel ka nute in ah nuktu hong cisak e. In ah hih pen kham lamah maw, sim lamah lo ka khawhna uh a om ngiat hi ei maw. In no a thei lo zong om kha ding e, a mu ngei lo zong om kha ding. In ah ko pen om ngiat hi in ah hihte pen ama hih gah ci ni maw, hih pen gah zihziah ahi ve. Tua pen hih pen gah zihziah in ah tua pen ka nute ka paten bang ci hiam cih leh mundang ah i pai tak ciang amau tua a gahte pen a hiang khat hong sat e. A hiang khat hong sat in ah tua pen ka inn sung uh ah hih dan a siat. Tua pen a min ma pen eng silsial maw, tua khit ciang a min ciang vo mai. Tua pen zingsang ka tho ciang ko a tho masasa zan a ki-um in ah, a tho masasa pen tua a vom teng kilo e. A vom teng kilo in a kine. Kine thei maw. Tua ciang a tho masa ding pen, a tho masa tua vil ko ciang a ne ziau. Ka cih nopna hih nisuh i a gah pen kine thei maw. Nisuh i a gah kine thei. Hih nisuh i muh dan mah in ah, hih nisuh pen hih dan a i bang a le hiang hih a gah zihziah a om bang mah a maw. Tuni in ah ka gen nop pen bang hiam, nisuh ni in ah hih dan a Jesu pen lim, hih tawh a dawnna pen a lim pen tampi tak om in cin, pilna nei Lai Siangtho siamten zong a genna pen tampi tak om ding, a khiatna zong a tuamtuam om in, tua lak panin ah hih pen Jesu pen hong gahkhia ding hi, mite a dingin ah thupha hong hi ding hi, hong gahkhia ding hi ci-in ah lakkhiatna maw, nam khat hi cih zong gen nuam ing ei, hih nisuh tawh kisai maw. In ah zong kine thei, zingsang bang tho a maw, a min nai lo i koih pen si pah lo in ah, zan a kisiat in mun khat kikoih in zingsang ciang a ngah a kilo a kine hi cih pen thu masa in gen nuam ing. Tengah, Zekhariah lian 9 a neu 9na sungah bang na ci hiam cih leh, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai a, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai lo lano tungah hong tuang hi ci. Tua leh hih lai munah Jesu mate Jerusalem khua gualzo in ah a lut ni-in, bang hangin gualzawhna tawh lut napi in, i Lai Siangtho in bang hangin ah, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a ci hiam cih i tel ding maw. Tua pen bang hangin ah kiniamkhiatna tawh hong pai ci hiam cih leh, tua hun laitakin ah a gualzote pen sakol tawh pai uh hi. Maw, tua hun laitakin ah a gualzote pen sakol tawh pai. Ahi zongin ah, hih pen kisin nai lo lano ci ciang, lano tawh kipai lo maw, sakol tawh a gualzote a pai. Ama i a kiniamkhiatna a lahna zong hi ci-in ah, a lam khat ah maw, a kiniamkhiatna a lahna zong hi ci-in ah, tua ciang sin nai lo lano tung tuang hong pai hi ci. A tungah ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, a cihna pen tua hun in ah sakol tawh a gualzote pai a, ahi zong hih kiniamkhiatna lim zong lahna hi cih pen gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, Johan lian 12 a neu 19na ah, Johan lian 12 a neu 19na ah, tua ciangin Pharisee mite khat le khat kiho uh a, bangmah i cih zo het kei hi. En un, mi khempeuh in amah a zui khin ta uh hi, a kici uh hi, ci ve. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Jesu pen Jerusalem lamah gualzo in ah zuan napi in, aw ci mihon tampi takte in ah dawn in ah, nisuh hiangte lam in ah dawn ziahziah uh ahi ve maw. Ahi zongin ah mi pawlkhat in a dawn lo na om veve, mi pawlkhat na lungdam lo veve. Hih lai munah hih Pharisee mite in ah a na encik ahihna hih lai munah kimu thei hi ei maw. I encik veve e. Hih, oi, ei zong dawn ning e, hong kumpipa ding cih bek hi lo. Hih lai munah mi pawlkhat in a na dawn, Pharisee mite khat le khat kiho uh a ci. Bangmah i cih zo het kei hi, en un, mate, en un ci, encik cihna hi ve. Jesu pen encik uh. Bangmah amau a ci zo hi leh a ci nuam uh ahi ve. A hiang ci a ci zo het kei hi ci. En un, mi khempeuh in amah a zui khin ta uh hi, a kici uh hi. Amau ci nuam simsim, zo nuam simsim mate, hih nuam simsim uh cih pen kimu thei a hiang, amau a cih zawh lohna, mi khempeuh in dawn nuam, mi khempeuh in hih ci a, Jesu pen a mawhna zong nuam, encik mahmah ahihna hih Lai Siangtho mun tungtawn in ah kimu thei hi cih pen kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah Matthai lian 21, a neu 11na, mihonpite in Galilee gam Nazareth khua pan na kamsang Jesu ci-in a dawng uh hi ci. Galilee gam Nazareth khua pana kamsang Jesu hi ci-in amaute in ah a gen uh hi ci. Pawlkhat in ah kei hong honkhia pa ding hi, hong huh in, tu mahmah hong hon in ci-in ah, Hosanna ci-in ah a awng ziahziah a om mah bangin, tua bangmah mi pawlkhat in thei lo leuleu uh hi pen. Pasian tapa hi cih pen thei lo leuleu uh. Hih lai munah maw, kamsang khat banga na ngaihsun leuleu uh hi cih pen maw kimu thei. Mi pawlkhat in, oh, tu mahmah hong huh in, kote hong honkhia pa ding, kote hong huhkhia pa ding, ka khau ka taksa hong suaktasak pa ding ci-a mi pawlkhat in a lawp taka dawn ziahziah napi in. Ahi zong mi pawlkhat in, hih pen Nazareth khua pan hong pai bel hi mah ven, ahi hang kamsang khat hi lel ei, mate, tua dana a na ngaihsun mi zong na om veve hi cih pen hih i Lai Siangtho tungtawn in ah, Matthai lian 21, a neu 11na sungah kimu thei hi cih pen, hih i Bible study tungtawn in ah kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a zom ah, Luka a lian 19, a neu 41 panin ah 42na sungah i et tak ciangin ah bang na na om hiam cih leh, Jerusalem khua hong nai semsem a ci. A khuapi a muh ciangin Jesu in tam lawh a, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in, tuni-in thei hi leucin ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei thei kei hi ci. Hih pen ngaihsun hi lehang, Jesu pen Jerusalem ah gualzo taka, banga le pai ziahziah, pai in ah, kidawn in ah, nisuh hiangte kitawi in ah, kihih ziahziah hi ve. I ngaihsun hi leh, ei a dingin kingaihsun hi lehang, ahih kei leh ngaihsun leng lungdamhuai mahmah ahi ve. A lungdamhuai mahmah, amah zong kipak mahmah le kilawm ahi ve maw. I lungdamhuai mahmah tawh kipai, kipak mahmah le kilawm napi in. Ahi zongin ah, hih i Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Jesu pen na na kipak het lo mawk ahi. Aman tam lawh mawk ahi ve. Tua ciang hih a tam lawhna pen a hoih lam hi lo maw. Aman, ala kei hong kidawn cin, i nesiasak kei ding in ah. Tua ciang a i bang a, kiphasak kei ding, nuamsa kei le kilawm e. Ang Jesu in na nuamsa khol lo kilawm e. I Lai Siangtho i et tak. Tua ciang bang na gen hiam cih leh, Jesu in tam lawh a, nopsak tawntung theih nading bang kisam ci-in tu-in thei hi leucin ut mahmah ing ci-in ah, a na genna pen mun khasia bang ah maw, Jesu pen khasia, Jesu pen maitai lo, Jesu pen kap kici. In ah bang hiam cih leh aman tua hun, tua mun san tak ah pen Jesu pen amah pen a kitheih loh nading mate, amah mi khempeuh in amah pen hong honkhia pa ding, hong humkhia pa ci, mi in thei in a thei a om mah bangmah, mi khempeuh in na sang zo lo ding ahih lam pen tua hun ah aman na na thei khin hi mawk ahi. Aman, oh, kei pen hong kisang zo ngai lo ding, kei hong ki-el ding, kei hong kilangpan ding cih pen Jesu in tua hun ah gualzawhna tawh a pai ziahziah zen hang aman tua hun sungah kithei khin pen kimu thei maw. Tua ciangin ah hih, khuapi a muh ciang Jesu in tam lawh a, nopsak tawntung theih nadingin bang kisam hiam ci-in tuni-in thei hi leucin mahmah ing, ahi zongin na thei thei hi ci mawk e maw, na thei kei uh hi. Tua khawng zong Jesu in a maite ahihna, Jesu in a tel khin ahihna pen hih lai munah kimu thei. Tuni-in zong, eite in zong mate, nisuh hiangte tawi in ah, hih bangin ah nisuh nipi ci-in ah, i gen pen, i zat pen, tuni-in ah hih nam thu tampi tak, nam tampi takte sung panin ah zong hih lai mun i genna tungtawn ah mi nam thum bang om ei. Pawlkhat ahih leh lawp takpi, aw, kei ko hong honkhia ding pa, mete. Aw, kei hong huh ding pa, hong honkhia ding pa hong pai ta ei ci-in ah lawp takin ah a dawn mi pawlkhat om a. Pawlkhat leuleu ciangin ah, aw, Jesu hong pai den, hih pa kua le, hih hong pai ding pen kua le, bang mawhna nei ahi ta maw ci-a a en sansan, a en cikcik mi, mete. En cikcik in ah, bang ahi tam, ahih kei leh ahi zo ngap tam ci-a a mawh nading a zongzong mi zong na na om maw taw. Tua tak ciangin ah, Jesu in ah a genkholhna bangmah in ah, note na thei kei uh hi a cihna mun ah zong, ei le no nang le kei zong i pa kha hiam, hih teng a mi thum maw? Na pa kha hiam? Jesu in no maw thei lo ci-in ut mahmah ing a ci. Jesu in deihsak mahmah napi in ah, hiang eite in ah a thei kha lo mi leitung mi a kiom cih pen a tel, a kilakkhiatna ahih manin ah, hih lai mun ah mi thum bang kimu thei pah hi. Tua ahih manin tuni in zong mete, nisuh nipi ni in ah nang bang tawh na dawn hiam? Kei hong gumkhia pa taktak ding hi. Kei hong honkhia pa, tu mahmah zong honkhia thei pa hi ci-in ah lungdam takin ah, kipak takin i dawn kha hiam? Nang le kei tuni in ah, kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, Jesu a encik pa mete, a encikte bang na hi kha hiam? Nisuh nipi a ciang bang hi ngap ahi a, a tua a dan a lungsim uh a dan kei khawng a cici a pau khakhate khawng hi kha hiam? Ahih kei leh, bang ahi a, tua hong pai zong kamsang khat hi lel hi a ci ziaute khawng hi kha hiam? Pasian tapa ahih lam kitel lo mate, Pasian tapa ahih lam tel lo in ah kamsang khat bangin ah a ngaihsunte kha khawng i hi kha hiam? Ahih kei leh Jesu in note na thei kei uh hi. Hong honkhia ding a kisam lamtak om napi in ah, note na thei kei uh hi ci-a mi a gente lak khawng ah ei hi pah kha hiam ci-in ah, tuni in ah hih Bible study tungtawn ah kigen nuam hi hang. I genna khempeuh Topa'n a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen.